Byw mewn castell pimp. Efo Medrod a Gwalia. Ysgrifennwyd a darlunwyd gan Sarah L Dolan. Cyfieithwyd gan Claire Healy. Pwy wyt ti? Cafodd Medrod, y gath, fywyd prysur yn y castell canol oesol. Roedd Medrod yn chwim. Roedd Medrod yn gath. Roedd Medrod yn slick. Roedd Medrod yn gas. Lladd llygod y castell i'w wneud edrych yn iach. Roedd o'n cael cofleidiau gan y merched, pysgod o'r marchogion, gwên oddi wrth y brenin. Roedd pethau'n iawn. J'adore Lucia. Quod amo feles. Cath cool. Phew. Dwi wedi blino. Ond blinodd yn fawr. Ac weithiau roedd Medrod yn breuddwydio am ei enw ar long, ei enw ar gastell, ei wyneb ar ddarn arian, ei wyneb ar faner. Cath ar darian. Cath ar faner. Cath mewn stori. Cath mewn carreg. Amser maith yn ôl. Cath fel marchog. Cath fel brenin. Roedd Gwalia yn rhy brysur yn rhedeg i ffwrdd o Medrod i freuddwydio am unrhyw beth. Gwych! Gwych! Dyna fi! Doedd Medrod ddim yn gwybod sut i ysgrifennu ei enw. Cath oedd Medrod. Doedd Medrod ddim yn gwybod sut olwg oedd arno. Oedd e'n edrych fel ei gasgod? Ond doedd Medrod erioed wedi gweld ei wyneb. Doedd gan Medrod ddim drych. Doedd gan Medrod ddim drych. Ond roedd ffos yn y castell. Edrychodd Medrod i lawr i'r ffos. Roedd y ffos fel drych. Edrychodd Medrod i lawr i'r ffos a... Dydy o ddim yn medru nofio. Efallai y bydd o'n syrthio. Splash! Oops. Llygod tastic!